Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadratan Nabi Mustafa Rasulullah. Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kunta niku nggih. Iya. Selesai. Iya, tapi kan kalimatnya mulai fa in kunta. Masalah langsung fastahid. Fa in kunta mengko lamun ana sapa sira min jauharil malaikati iku saking jenggrengane malaikat, maksudnya materi. Kalau materi sejatimu itu adalah berasal dari materi yang sama dengan sejenis malaikat, fajtahid mongko usaha sira, berjuanglah fi ma'rifati aslika ing dalem ngaweruhi asline sira, hatta ta'rifa sehingga ngaweruhi sapa sira at-tariqa ing dalan ilal hadrati maring ngersa dalem iku keharibaan al ilahiyati kang bangsa pangeran. Jadi kalau memang kesejatian asli dirimu itu berasal dari sejenis malaikat, maka yo berjuanglah untuk mengetahui asalmu sehingga kamu bisa tahu jalan untuk menuju keharibaan ilahi. Nah, ketok rodok iku. Saya ulangi lagi saja. Jadi tak drill tak takoki. Kalau manusia itu berasal dari apa, yang sejati dari manusia itu jasmani atau rohani? Jawaban. Jasmani atau rohani? Rohani. Jadi ruhnya itu ya, itu yang sejati. Terus di dalam batin manusia, jadi manusia itu mempunyai 4 kecenderungan sifat, yaitu apa saja? Sifat masalah lali. Pertama, sifat bahimia. Sifat bahimia itu sifat seperti hewan ternak, yaitu apa, dalam hal urusan makan, jadi suka makan, suka minum, suka menikah. Nah, barang ngono. Ya kawin. Rabi. Terus sifat yang kedua adalah sifat sibaiyah, yaitu sifat seperti hewan buas. Jadi seneng ngerusak, seneng menindas. Jadi itu adalah kecenderungan, salah satu kecenderungan yang dimiliki oleh manusia, batin manusia. Terus ada sifat malaika, yaitu sifat yang di situ dia apa caranya suka untuk berbuat baik. Jadi sing nduk niku kesukaannya adalah untuk beribadah, elek-elekan ngono. Jadi musyahadati jamalil hadra ar-rububiyah, suka beribadah, suka apa caranya berhubungan dengan Tuhan ngono. Terus sifat yang keempat adalah sifat syaitiniyah atau syaitonia. Nah,
Sifat-sifat setan ini adalah seperti suka Domba. jadi suka wajarane merekayasa, suka berbohong, suka memperdaya, suka memfitnah, barang seperti itu. Itu adalah sifat-sifat setan. Lah, tadi diterangkan bahwa kesejatian manusia adalah fa in kunta min jauharil malaikat. Jadi kesejatian manusia adalah rohaninya adalah sejenis dari malaikat. Maka karena kesejatianmu adalah malaikat, maka kebahagiaanmu juga itu selaras dengan kebahagiaan yang dimiliki oleh para malaikat. Jadi kebahagiaan sejati bisa diketahui dari diri yang sejati. Nah, kita kan sudah dikasih tahu bahwa fa in kunta min jauharil malaika fajtahid. Jadi kita sudah dikasih tahu bahwa kesejatian diri kita adalah ruh yang mana di situ sejenis dengan malaikat. Nah, terus kita tahu bahwa sifat malaikat adalah di situ suka untuk musyahadati jamalil hadra al ilahiyah. Di situ berarti suka untuk beribadah. Maka bisa diambil kesimpulan bahwa kebahagiaan sejati yang sedang kita cari ini adalah kalau kita memenuhi kebutuhan atau kecenderungan dari malaikat tersebut. Seperti itu. Makanya kalau sampean melihat, kalau baca-baca buku, misalnya buku-buku filsafat, sampean lihat kan ada sebenarnya manusia itu jasad, jadi roh jasmani, yang sejati dari manusia itu jasmani ataukah rohani. Kan ada yang bilang, ada yang berpendapat bahwa yang sejati adalah jasmani, jadi rohani, ruh itu hanya pelengkap. Ono sing ngomong ngono. Ada yang bilang bahwa rohani yang sejati, biasanya di aliran idealisme. Jadi ruh yang sejati. Jadi badan ini bukan yang sejati. Hanya hanya nemplek nonggone ruh. Terus ada yang bilang bahwa dua-duanya sejati. Dualisme. Jadi baik jasmani maupun rohani itu sejati. Nah, ketika kita mengkaji kitab ini, berarti kita tahu bahwa kalau yang sejati dari diri kita adalah yang rohani. Ilal hadrati al ilahiyah. Wa tablugholan bisa sampai sapa sira ila musyahadatil jalali. Ila musyahadatil jalali maring nyekseni Allah kang agung. Ila musyahadatil jalali maring nyekseni Allah kang agung. Wal jamalilan kang indah. Jadi bahasa itu musyahadah. Jadi musyahadah itu bersaksi, persaksian, bukan harus ra'yu melihat secara nyata panca indera. Makanya Tuhan itu bukan untuk dilihat atau bukan untuk dipikirkan, tapi untuk dialami sebenarnya. Wa tukhallisalan bisa selamat sapa sira nafsaka ing awak dhewe sira. Oh, nyelametno. Wa tukhallisalan bisa nyelametno sapa sira nafsaka ing awak dhewe sira. Min qaidi syahwati saking taline syahwat. Nek bahasa kerennya ya jerat syahwat. Min qaidi syahwati saking taline syahwat. Wal ghadabilan muring-muring. Dadi syahwa iku kaya hasrat, nek ghadab iku emosi. Wa ta'ala malan bisa ngawruhi sapa sira anna hadhihi sifati ing sak temene ikilah pira-pira sifat. Wa ta'ala malan ngawruhi sapa sira anna hadhihi sifati ing sak temene ikilah pira-pira sifat li ayyi syai'in krana ndendene suwiji-wiji. Li ayyi syai'in krana ndendene suwiji-wiji rukibat iku den tumpakake
rukibat iku den tumpakake apa hadhihi sifat fika ing dalem sira. Makanya dengan sampean tahu, sampean harus mulai berusaha untuk memberi atau berusaha untuk mencapai itu tadi, mengetahui keaslian kita. Jadi sehingga lewat mengetahui keaslian kita itu kita bisa menyaksikan jadi ila musyahadatil jalali wal jamali. Terus bisa menyelamatkan hawa nafsu kita. Jadi menyelamatkan jiwa kita kok hawa nafsu, menyelamatkan jiwa kita dari cengkraman syahwat dan juga emosi. Dan nanti juga kalian bisa tahu untuk apa sih, apa iki arane sifat kecenderungan yang 4 macam tadi itu ada dalam diri sampean. Fama khalaqaha mongko ora nyiptakno. Fama khalaqaha mongko ora nyiptakno ha ing hadhihi sifat. Ha ing hadhihi sifat Allahu sinten Allah taala. Litakuna supaya nek ana sapa sira asiraha iku tawanane hadhihi sifat. Sebab Allah tidak menjadikan sifat-sifat itu untuk kalian, itu bukan agar kalian menjadi tawanan bagi sifat tersebut. Walakin tetapine khalaqa. Walakin tetapine khalaqa ndadekake ha ing jadi ngene. Walakin tetapine khalaqa ndadekake sinten Allah ha ing hadhihi sifat hatta takuna sehingga ono sapa sira hatta takuna sehingga ono apa hadhihi sifat hatta takuna sehingga ono apa hadhihi sifat asroka iku tawanan sira. Asroka iku tawanan sira. Jadi di dalam batin kita tadi kan ada 4 kecenderungan. 4 kecenderungan bahimia, sibaiyah, syaitonia, terus ono malaika. Nah, setiap kecenderungan ini butuh untuk dituruti. Setiap kecenderungan ini butuh untuk dituruti. Nah, setelah kalian turuti ini keinginannya tidak akan selesai. Keinginannya tidak akan selesai sampai kalian tahu benar-benar ini sebenarnya apa. Sehingga kalian setelah tahu terus gelem mujahadah. Jadi memang nafsu itu kayak ngene lho, kayak nyengkrem ngene lho. Jadi ketika sampean dicengkram ngene, jadi misalnya cengkram untuk kecenderungan untuk bagianane mencintai seseorang ya. Ikan kayak gini. Ketika sampean turuti iki dolok ini utawa lesu terus sampean turuti mangan dolok ayem. Lah terus ketika sampean ingin menghindari ini engko lak rasa apa loro. Jadi cengkraman ketika sampean ingin sampean babut pasti loro. Nah, tapi angele nek sampean nuruti cengkraman iki terus, sampean akan tercengkram terus. Jadi sampean mempunyai kecenderungan ingin banyak makan, yuk sampean turuti mangan. Ketika sampean kecenderungan untuk ikarane elelan bucin, katakan bucin yuk, akan seperti itu terus. Lah, akhirnya nek kapan sampean turuti terus, kan ada satu kecenderungan sifat sing sampean belum kasih porsinya, yaitu sifat malaikat. Iki tetap akan nagih, tetap akan jaluk. Makanya setiap sampean nuruti iki, telu sampean turuti, syaitonia sibaiyah, bahimia sampean turuti. Tapi tetap ada yang kosong.
Iku adalah tagihan teko sing kecenderungan sampean sing sifat malaikat tadi. Pasti ada yang kosong, ono sing hampa, ono sing kurang lho nduk uripe sampean. Itu sebenarnya adalah tagihan-tagihan sing bahwa kecenderungan sampean itu butuh untuk dicukupi. Bukan berarti karena kesejatian kita adalah apa jarane malaikat sehingga kita harus ibadah, gak usah mergawe, gak usah mangan, gak usah bojo. Ora ngono. Kalau nek kapan ngono, terus ki apa donya kan ngono masalahnya. Jadi bagaimana itu bisa seimbang? Nanti akan dijelaskan bagaimana itu bisa seimbang. Jadi setiap kecenderungan ini tadi itu memang diciptakan untuk agar menjadi manfaat bagi kalian, agar kalian atur bagaimana baiknya. Nek lesu ya mangan. Wis warak ya wis. Nek apa carane wis wayahe. Sekiranya kok wis digonceng nanti tapi kok apa carane gak ngono-ngono. Langsung diikat kan ngono. Daripada menimbulkan hal-hal yang tidak baik. Terus mari ngono apa carane waya ibadah seperti itu. Jadi apa carane di-manage sedemikian rupa agar tidak menyalahi dengan apa carane agama. Jadi memang itu dikasih oleh Tuhan memang. Kecenderungan itu memang dikasih oleh Tuhan. Jadi orang kok terus sampean akhirnya nyalahno salah nafsuku Gusti piye iki sampean ngekeki nafsu kok gede tenan. Ora iso. Wong sampean yo dikeki sifat malaikat kecenderungan malaikat kok. Lah kok nyalahno iku. Jadi memang diciptakan bukan agar kalian itu menjadi tawanan bagi mereka, tapi agar kalian yang menawan mereka. Wa tusakhira lan nundukake sapa sira. Wa tusakhira lan nundukake sapa sira ha ing hadhi sifat lis safari kanggo perjalanan alladzi kang kudama kakang ana ing dalem ngarep sira. Dan memang semuanya diperuntukkan agar apa kalian manage, kalian seimbangkan untuk menjadi bekal perjalanan kalian. Jajal sampean kok terus gak duwe nafsu mangan, yo gak kepengin mergawe. Nek kapan gak mergawe, gak mangan, kan mati. Padahal dhewek iki diperjalankan di dunia itu kan ada misi-misi yang harus kita penuhi. Lah kok malah apa carane tidak digunakan sebaik mungkin. Potensi-potensi kita untuk apa carane? Untuk berusaha, untuk bekerja, untuk apa mencari uang, untuk kepengen mangan barang mau. Kok tidak dipotensikan dengan baik? Ya akhirnya kan akan cacat hidup ini. Jadi memang semuanya ditujukan untuk bekal perjalanan ke apa ini selanjutnya. Jadi di hadapan kita ya baik sampai nanti mati sampai akhirat seperti itu. Nek gak dikei apa kecenderungan seperti hewan yo gak bakal mangan. Nek apa gak dikei kecenderungan apa carane seperti hewan yo gak kira bakal kepengen rabi. Sedangkan dunia berputar itu dengan itu. Nah, mengenai sampean nek kapan nek belajar apa carane? Pemikiran-pemikirannya tokoh-tokoh misalnya itu nanti bisa kalian lihat horizonnya. Jadi setiap tulisan, setiap pemikiran itu kan mesti ono nggawa kepentingan. Ketika si pemikir itu adalah seorang materialis, jadi bahwa yang sejati adalah jasad. Jadi kan apa carane materialisme. Maka sampean delok apa carane konsep pemikiran yang dibawa, nanti teori ekonomi, teori sosial atau teori apapun. Engko lak ngarai ku nang kesejahteraan jasmani. Sampeyan delok dhewe kan teori ekonomi bagaimana ekonomi adalah ilmu untuk bagaimana caranya apa carane mencari untung sebesar-besarnya dengan modal yang sedikit-sedikitnya.
Sampean sadar nggak? Ketika itu diterapkan, pasti ada yang tertindas, ya kan? Jadi ketika tidak sesuai porsinya, sampean oleh untung wakil dengan modal yang kecil, pasti di sini ada yang tertindas. Kenapa teori ini muncul ya? Karena nek dituarik mana pendefinisian si pemikir terhadap manusia adalah jasmani. Jadi kebahagiaan kita diukur dengan kebahagiaan jasmani. Mana ya? Ya nggak salah kalau apa arane teori-teorinya akhirnya muncul sedemikian rupa. Itu semua berasal dari satu horizon tertentu. Nah, makanya bagaimana kita sebagai seorang muslim kita mendalami atau mempelajari sebenarnya bagaimana cara yang terbaik untuk menjalani hidup. Jadi nanti dimulai teko definisi diri, terus bagaimana cara beribadah, terus bagaimana cara bergaul, bagaimana cara mengelola ekonomi, bagaimana cara itu semua iso ditarik teko apa carane nek kapan sebagai umat muslim ya ditarik dari agama, ajaran agama. Engko munculin Al-Qur'an hadis. Jadi yo gak perlu terus akhirnya apa caranya kita menafikan teknologi karena dulu tidak ada teknologi, bukan seperti itu. Ya tetap bagaimana inovasinya tapi membawa apa ya membawa nilai yang sama, nilai-nilai keislaman. Hatta takuna asraka wa tusakhiraha wa taj'alalan dadekake sapa sira ihdaha wa taj'alalan dadekake sapa sira ihdaha ing salah sijine hadhi sifat markabaka ing tumpaan sira. Jadi sampean kan akan berjalan nih mengarungi apa carane derap waktu dunia itu. Jadi wa taj'ala dadi sampean di apa digawani 4 kecenderungan tadi, 4 sifat tadi. Jadi bagaimana perjalanan kalian itu bisa selamat. Jadi salah satu ada yang kalian gunakan untuk tunggangan. Jadi tumpaan kendaraan. Wal ukhra lan kang liya silahaka ing dadi pedang sira. Hatta tasida sehingga bisa merkoleh, bisa mburu ya maksudnya merkoleh. Sapa sira biha kelawan ukhra sa'adataka ing kebahagiaan sira. Fa idza balagta mongko tatkalane wis tekan sapa sira. Fa idza balagta mongko tatkalane wis tekan utawa tumeka sapa sira gordoka ing tujuan sira. Faqawim mongko jumenengono sira biha kelawan hadhihi sifat. Biha kelawan hadhihi sifat tahta qadamaika ing dalem sak ngisore delamaan sira, delamaan loro sira. Warji lan baliya sira ila makani sa'adatika maring panggonan kabejan sira. Kabejan utawa kebahagiaan sira. Warji lan baliya sira ila makani sa'adatika maring panggonan kabejan utawa panggonan kebahagiaan sira. Wadzalikal makanu utawi mengkono-mengkono panggonan Wadzalikal makanu utawi mengkono panggonan qararu khawasil hadrati. Iku nggon tetepe pira-pira wong khususe ngersa dalem al ilahiyati kang bangsa ilahi, kang bangsa kepangeranan. Wa qararul awami utawi
utawi tetepe nggon tetepe pira wong awam darajatul jannati iku pira-pira derajat swarga. Darajatul jannati iku pira-pira derajat swarga. Jadi ngene nek konsep apa carane konsep Islam. Jadi kecenderungan kita tadi itu tidak dibunuh. Itu bisa sampean bandingkan dengan nek kapan sampean pernah baca ajarane wong Hindu. Nek kapan Hindu iku rek. Hindu iku bagaimana indra iku dipateni. Jadi kecenderungan apa iki yang menuju ke duniawian itu dipateni. Dengan apa? Dengan topo yoga. Jadi makanya biasa sampean nek apa ndelok Mahabharata. Ndelok Mahabharata ketika apa carane perang Bharatayuddha wis mari. Pandawa wis memimpin kerajaan. Terus putra-putrane lahir, Parikesit iku ta sapa iku? Nah, para Pandawa kan nang gunung. Meninggalkan iki. Jadi nang gunung. Nah, nek Islam gak ngono. Nek Islam itu lebih pada bagaimana itu dimanage dengan baik. Jadi bukan untuk dibunuh. Jadi nek kapan Hindu itu nafsu untuk apa iki makan, nafsu untuk apa iki arane? Menguasai, nafsu untuk apa iki menikah dan lain-lain itu dipateni dengan lantaran apa tirakat poso. Topo kok poso. Dengan tirakat topo. Sehingga anggapannya ketika wong topo wis ketika wis menyatu dengan zat yang sejati wis terus dadi moksa iku. Iku nek wong Hindu. Mana nek sampean delok ajaran-ajaran Hindu yang menganggap bahwa dunia ini hanya ilusi. Fata morgana lah. Jadi sesuatu yang apa caranya hanya ilusi tipuan. Jadi yang sejati itu ada di alam rohani. Iku nek Hindu. Iku persis-persis kaya nek sampean maca apa carane? Yang sejati adalah alam ide bareng ngono ngene. Kayak ngono. Nek kapan apa carane? Cara Islam gak ngono nek cara Islam. Nek cara Islam itu lebih pada memanage makane kene bagaimana salah satu dari sifat itu iku iso sampean dadekno tumpaan. Terus sijine iso dadekno pedang. Bagaimana iku terus iso sampean gawe lantaran mengarungi kehidupan di dunia ini. Sehingga sampean tetap iso bertahan hidup, sampean yo iso tetap apa menjalankan diri sebagai apa carane? Sebagai apa tugas sebagai khalifah di dunia seperti itu. Jadi gak dipateni kaya ngono-ngono. Nah, ketika wis dituruti dadi apa iki arane? Mangkane nek kapan nduk kene hatta tasida biha sa'adataka. Nek wis mangan ya wis. Fa iza balagta ghurdoka faqawim biha tahta qadamaika. Dadi nek wis mangan, nek wis kebutuhan makanan sudah tercukupi ya wis. Ketika kebutuhan apa carane untuk hasrat biologis wis sampean wis rabi ya wis. Maksudnya wis iku ketika wis ya wis. Lah nek kapan sudah terpenuhi warji. Jadi warji ila makani sa'adatika, kembali ke kesejatianmu ibadah ngono. Nah, kesejatian apa ila makani sa'adatika. Karena ya apa iki di kesejatian itu ada kebahagiaan sejatimu. Wadzalikal makanu qararu khawasil hadra al ilahiyah. Jadi panggonan iku panggonan kesejatianmu iku apa? Nek sampean termasuk wong khos ya berarti iku tempat-tempat atau makom-makom yang disediakan untuk orang khos. Nek kita orang awam ya iku apa ya jalan menuju surga. Iku kebahagiaan jalan apa? Kebahagiaan sejati kita. Makanya fatah taju mongko butuh sapa sira. Fatah taju mongko butuh sapa sira ila ma'rifati hadhil ma'ani maring ngaweruhi ikilah pira-pira pengertian. Makanya sampean butuh banget pengetahuan ini ngono elek-elekane. Jadi agar apa carane kita tidak tertipu dengan apa carane dengan hasrat-hasrat dorongan-dorongan sing nduk kono iku semu, bukan yang sejati. Meskipun kadang itu urgent mergo perkara mangan. Nek gak mangan mati utawa perkara sing apa iki arane ya urgent banget nek apan gak
rabi ya sampean gak duwe keturunan, sampean gak duwe keturunan sampean ape melok sapa meneh. Ngono. Ape diramut sapa kan ngono. Alok dulurku iya nek gelem. Ngerti dhewe nek dulur wis tuwa wis ngono ku biasa. Hatta ta'rifa min nafsika sehingga ngaweruhi sapa sira min nafsika saking awak dhewe sira syai'an ing suwiji-wiji qalilan kang sithik sehingga kalian bisa tahu sedikit dari dirimu. Lho, kepiye kok iso ngomongna sedikit? Iya. Bagaimanapun ada konsep teori manapun tentang diri manusia, tetap hanya sedikit dari pengetahuan yang sebenarnya. Masalahnya dawe pangeran wis ngono, kulir ruhu min amri rabbi. Jadi apa caranya tidaklah akan diberi pengetahuan tentang ruh kecuali hanya sedikit. Fakullu man mongko utawi sakabehane wong. Fakullu man mongko utawi sakabehane wong lam ya'rif kang ora ngaweruhi sapa man hadzihil ma'ani ing ikilah pira-pira makna utawa ya arti pengertian fanasibuhu mongko iku utawi bagiane man. Setiap orang yang tidak mengerti akan hal ini, tidak mempunyai pengertian akan hal ini, gak ngerti sejatine awake, apa yang mendorong dia untuk ini, apa yang mendorong dia untuk itu, maka fanasibuhu minal kusyuri iku saking kulit. Jadi dia hanya mengetahui kulitnya. Jadi bagian dia, apa yang dia dapat dari kehidupan ini adalah hanyalah kulitnya. Dia ngerti ini jasmani tok. Li'annal haqqo krana sak temene kang sejati, dadi haqqo kang hak. Yakunu iku ana apa haqqo. Yakunu iku ana apa haqqo anhu saking man mahjuban iku den aling-alingi. Karena yang sejati sudah tertutup dari dirinya, mergo dia hanya memandang atas yang luar itu sudah sebagai yang sejati. Jam piro iki? Jam 5. Faslun ta iki ku fasal suwiji. Idza syi'ta. Nah iki mulai. Idza syi'ta tatkalane ngarepno sapa sira, bila kamu mau antarifa ing yen to ngaweruhi sapa sira nafsaka ing awak dhewe sira. Apabila kamu ingin mengenal dirimu sendiri, fa'lam mongko ngerti sira annaka ing sak temene sira. Fa'lam mongko ngawruhi ana sira annaka ing sak temene sira. Min syai'aini iku saking rong perkara. Jadi kalian itu dari dua hal. Jadi yang sejati dari diri kalian itu ada dua hal. Al awalu utawi kang kawitan hadzal qalbu iku ikilah ati. Al qalbu dadi aja ati ya, qalbu ngono. Hadzal qalbu iku ikilah qalbu. Wasani utawi kang kaping pindho yusamma iku den arani apa sani an nafsa ing nafsa iku jiwa. Waruhalan ruh, jadi bisa dinamai nafsu, bisa dinamai ruh. Ora nafsu sing biasa sampeyan nringekno iku ora. Nafsu birahi. ora sing iku. Dadi kalbu dadi apa inti dari sampean kan ada kalbu iku mau sing nduk kono duwe 4 sifat iku, 4 kecenderungan iku. Terus di situ ada ruh, ngono. Iku yang sejati. Lawan nafsu utawi jiwa, dari nafsu huwa ya nafsu iku al-qalbu aran qalbu. Iki angel bahasa iku. Alladzi kang ta'rifu kang ngaweruhi sira
hu ing qalbu bi ainil batini kelawan meripat batin. Nah ini masalah mana ini? Jadi itu bisa kalian lihat dengan mata batin. Dari diri sampean yang sejati yang ada di dalam itu bisa kalian lihat dengan mata batin. Jadi yang bisa kalian ketahui dengan ainul batin. Wa haqiqatuka lan hakikat sira sejatine sira al batinu kang batin. Li annal jasada krana sak temene jasad yo awak fisik. Awalun iku kawitan. Jadi jasad awal. Wa huwa utawi hiya qalbu. Al akhir iku kang akhir. Jasad terus qalbu. Terus wan nafsu utawi nafsu jiwa. Akhirun iku akhir. Ngono. Lawa huwa utawi hiya qalbu al awalu iku kang kawitan. Wa yusamalan dan arani apa nafsu ya qalban ing aran qalbu. Jadi bisa juga dinamakan qalbu juga. Qalbu terus apa iki arane? Sing ngono iku mau nafsu utawa ruh iku mau. Jadi jasate sampean terus qalbu kesadaran paling dalam si sampean terus iku nemplek nang gone ruh yang dikasih Tuhan. Nah, kesadaran sampean itu mau yang mempunyai 4 kecenderungan tadi. Jadi ana 3 lapis ya. Nah, yang dalam itu 2 tadi. Annaka min syai'aini iku. Walaisalan ora ana alqalbu apa aran qalbu hadhil qit'atu ikilah apa sak potong allahmiyatu kan bangsa daging. Dadi sing dimaksud qalbu hati iku bukan daging limpoe sampean niku. Mane biasa nek takok password kan ngono. Password wifi ini apa Mas? Takokno limpomu dhewe. Takokno atimu dhewe maksudnya. Dadi sing dimaksud hati di sini qalbu itu bukan apa iki arane? Bukan hati secara daging limpo iku ora. Sing nduk. Allati kang fi sadri kang ana ing dalem dodo minal janibi saking arah al aisari kang kiwa bukan daging sing nduk nggone apa iki arane? Sepotong daging yang ada di sisi dada kiri itu bukan. Li annahu karana sak temene apa iki arane? Qalbu sing qit'ah al-lahmiyah utawa sadri ora apa-apa. Yakunu iku ana apa qalbu hadhil qit'ah ngono ae langsung qalbu sing hadhil qit'ah. Fit dawabi iku ana ing dalem pira-pira hewan gegermetan niku. Wal mautalan wong pira-pira wong kang mati. Karena nek kapan sing dimaksud kalbu sing nduk kono iku ati sing apa daging iku ya gak ngenteni menungsa urip. Dadi baik hewan maupun manusia yang sudah mati iku ya duwe ati iku. Dadi sing dimaksud iku bukan kalbu iku. Wa kullu syai'in utawi kabehane suwiji-wiji. Tubsiru kang bisa ningali sapa sira hu ing syai' wa kullu syai'in utawi kabehane suwiji-wiji tubsiru kang bisa ningali sapa sira hu ing syai' bi aini dzahiri kelawan peningal zahir. Tadi meripat zahir panca indera meripat iki lho moto yang iku ari itu zahir. Fahuwa mongko iku utawi syai' min hadzal alami iku setengah saking ikilah alam alladzi kang yusamma kang den arani apa hadzal alam alama syahadati ing aran alamus syahadah alam kasunyatan alam terang alam padang nek biasa wong cara dalang-dalang
urip ning alang padang ngono nek ngomong. Iku alam musyahadah. Makanya mergo apa setiap apa iki arane? Setiap yang kamu bisa lihat secara kasat mata dengan mata dohir ini, mata fisik ini, maka itu termasuk bagian dari dunia dohir iki, dunia fisik iki. Lah sedangkan apa iki arane kolbu sing jarene iku mau kesejatian diri sampean, itu kan batin. Dan dia tidak bisa dilihat dari panca indera fisik iki. Maka gak mungkin sing diarani kolbu no kene iku adalah ati fisik iki, bukan iku. Jadi iku ada yang lain. Jadi wa amma haqiqatul qalbi dibahas menesuk wallahu alam. Fatihah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.